Lipun Channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari ngasisu mahogsagumna yamna nungairaba wari amakhak puduna lakchari wari asigi mamingdi umangi hingchaba amadi singchanba matai manau wari asi aibagi wakhalona sagatchari ijabani masida sijinariba wahai wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani wari asi pathokcharakpa matamda wahai wata soikhilan khiba yaurabasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani wari asi kari kamdobage haibadu mayamgi mafamda khudol tamjari umangi hingchaba amadi singchanba matai manau phunga lairuda mai hogattuna korok koisinna angang nupa macha nupi macha makhoi khara ya langduna lairi thariba phidasing aduda aigini magini haiduna munabasu adumak yaurammi adumna koirang langba aduna ka adu pumnin nilli matam asida ahal oiraba makhwang kolaba mapongna masam adu pungongongna hauraba nupa ama tapli saisu ama paiduna ka aduda changlaklammi aduga langduna lairiba masu mayamsing aduda asumna hairaklami isu sa nakhoibu langanu ne pupu ne ngasidi yamna nungaiba wari ama libigadawribani langanu ko asumna mapugi wadu hairakpadu tabada langduna lairamba masu mayamsing adu amatta oina mapuda yenglaktuna hoi pupu haiduna amatta oiba khonjelda hairaklammi madudagi ahal oiraba mapu aduna masu singi nakta phida ama thaduna tapna phamtharaklammi isu sa nakhoi pukning changa taro ko pupu wari liba haurage langba yade ko hoi pupu aikhoi langlaroi wari taningbana yadre pupu wari libiyo phare adudi wari asi sumdawbani asi haiduna mapu asina masu singda wari liba hauraklammi thaina mamangai matam amada singchanba matai manau ibohal amadi laima kauba makhoi ani chingyagi piklaba khul amada yumdompo oina lairammi makhoi anigini haibada mamitta macha amatta uramde yamna wana nangna punsi lelammi makhoi anigi chara nongkhana janaba umangda chattuna singchanba asina makhoi anigi sinpham oina thabak taurammi sing adu makhoina lairiba khul adudagi makha pangna khara asum chatlaga leiba chauraba sana kaithel aduda mamal tamduna yolammi ahingi matamni mama macha makhoi ani khak yamna pakhatna chelaktuna ibohal amadi laima makhoi anina lairiba yum asida matam kharagi changjafam laurammi sahi 10 gi matungdani nongmagi numit amada sana kaithelda tilamba miyoi kharana asumna ninphung wa ama ngangnaraklammi wafam asina tasengna maki achumbo oiraklabadi aikhoigi khul asida soidana maki khudong thirakpa yaiko atopa nupa amana amuk makha taraklammi mangda phawba amukta mangludaba manglan amana tasengna maki taibangda mang phawngaraklabadi pumnamak awafamna tabadi soidre mabuk khara noitak tauba nupa aduna amuk marak thatna asumna hairaklammi wafam masigi matangda nakhoibu namit mangna uraklabro haise atopa nupa amana amuk pakhum piraklammi hera
imitmakna urakpa uraktaba haibadudi nakal amaromda thamkhraga aihaki hek pokminaba tadado langphaida kuina lairubani mahangna ne wafamsing adugi matangda hakthengna thengnarakpadagi uchin nachina mahak thawai hinglaktuna iyumda khudakta chelakhibani asumna makhoi nupa naha ahumna sanariba warising adu ibohalna haifet tarakhibani adubu ibohal karisu thoina khanjilude magi haibabu mahangna purakliba singyasing adu loinamak yonba ngamjaba adutani ibohalna mahaki sing yonpham mafam aduda phamthaduna sing asum yolammi matam asida sagol tongma nupa amakhak sana kaithel asida pochai leiba laklammi mahangna atai atopa mana masing acha athak kaya lairaba matungda sana kaithelgi matai oirapna singya yoliba ibohalbu uraklammi madudagi mahakna mahaki sagol adu mafam chaba amada punsinduna thanamlaga ibohalgi manak tamna changsillaktuna asumna hanglaklammi khura singya singa sibu mapul amamamda senye kaya pibage ibohalna nophet tongna khumlaklammi ibungo mapul amamamda senyek ahum tamak pido kaya loge haibano nupa asina karisu thoina khanthaba tawdana sat hairai adudi khura lairiba mapul singse pulap hekta lawjarage punna senyek kaya tabirabage haibado khurana amukta yengbiyu wafam asi tabada ibohal yamna haraujarami mahakti ngasai makhai mahaki singyasing asi loina sitpa ngamlaroidra khanjarambani adubu haujikti mahak ngakpa amadi harauba animak punsin khiduna makhatana asumna hairaklammi adudi ibungo punna senyekse chamaga hompu mangadi tare ibungo na punna lawbigani tabada khuradi onthokna nungaijare pulap hekta lawbibagi senyek chamaga hompu tamak thambiramu senyek mangadi ne khurana tabirabani ko naha asina amuk makhatana hairaklammi khura aihaksu yamna nungaijare sida leire senyek chamaga hompu haibado asi haiduna senyek chamaga hompu piraduna singyama pulsing adu amukta pulap oina nupa asina sanglaba thauri amana pulap punsinduna makokta thonggatlammi matau adu ubada ibohaldi yamna ngakna asumna hanglaklammi karino ibungo asuk yamba singyama pulsing asibu yabu yagadrane nahangna tawribadubo khurabu thangatpada mateng pangjarake matik mathawna leiba nupa asina tahana haijaraklammi yarani khura masidi karisu laitaba potnida nasa hekta kokta thonggatchakrage asi haiduna karisu awaba oidana singyasing adu makokta thonggatuna hekta pukhirami asuk yamlaba singyama pulsing asi mioi marimukna tokhaina pugadaba adu amukta da pulap nupa asina pukhiba ubada sana kaithelda tilliba miyamdi ngakpada kham thenglammi manga chap manarami ibohaldi tingak adumak yengduna lephawi matik mathawna leiraba nupa adu makokta chawraba singya mapul aduga mahaki sagol adugi thauri aduna makhun namana chingduna adumak chatkirami ngasidi ibohal yamna harauna ngantana ensang napi seng hawai khara adu wansinduna mayumda kumlaklammi matau aduda ibohalgi loinabi leima mahakti yamna ngakcharami ibohalna potlamsing adu mahaki nupida pirammi aduga aremba senyek mayamsing aduna puthokhtuna leimada asumna hairaklammi nupi ngasidi kaithel lairembi imana thaujanbiraba male asuk yamba singya mapulsing ado pulap hekta
naha amana laktuna laikre. Madugi mamalni se lausilu yamna seksina thamgadabani ko laimasu harau harauna senyeksing adu lausinjai aduga tablapna asumna haijaraklammi ado hayengdi kaithelda angamba athum ahau khara laijaduna kaithel lairembi imagi maphamda kachase asuk yamba senyeksing ase ima mahakna aikhoigi awaba matau ase ubibagi-damakta pibibani Ibohal mahaki loinabi laimana hairakliba wafamsing adu tarubada mathamoi nungda apenba phaujarammi ngahan makhai makhoi anina aduk wana hotnajarubagi mahai pumnamak ngasidi mikup asida phangjare khanjaruba matamda hena harau minok tamjarammi umangi atopa mafam amadani sagol tongba nupa aduna makok thakta purakliba singyasing aduga chana thaknaraba kayasing aduga punna mahaki laifam oiriba khangpoksang amada changlaklammi aduga potlamsing adu mafam chana chana thamlammi mahak sor amatang tapna hontokchai aduga lairiba isingpun adudagi khujai ama kanduna yaum amatang thakchillammi nupa asina kariguma wakhal ama khalli aduga maithongda nokphet tokjarammi ahingi matamni nupi amakhak thamoi sokna hikna kapchaduna mahaki pikliba machanupa bu chena konsinjarammi pikliba machanupa aduna pale mahaki mitlu pirang singbu makhut machaduna taithok pirammi nakan amaromdagi nupa amagi khonjelna asumna hairaklammi nakhoina mana chabu karigi wari haujikti aihak lakle nakhoi anibu amuk hanna thadoktuna khak chatlaroi wahi asi haiduna mahaki nupi amadi machanupagi manakta changsilaklammi matam asida pikliba chahi ahum lomtamak subada mangairiba nupa macha asina mahaki panthau lakle haiduna yamna haraujana pale mahaki matha nungdagi mamaidu laithoktuna yengjarakpa matam aduda wang chauraba miyoibagi saban manba nupa adu mahakna uba maktada pikliba angang asi khanghaudana akiba ama phauraklammi wang chauraba nupa asidi hek uba maktada akiba poklaba hingchaba amakhak oiduna lairammi nupa asi manglaknaduna phuk haugalaklammi pumnamak mahaki manglan oiduna lairammi mahak khanghaudana mitlu pirang ihaurakladuna thamoi sokna tengthajarammi matam asi ahing nongyai lalaklaba matam oirammi mahak amuk makha tana tumthabadi adumak yaramde khutum singduna thamoi sokna awaba pumba khangjarammi ayuk anganbagi matamni khunja kharana asukpa umang amagi maphamda makhoi chaithoknaduna thiba humbagi thabak paikhatlammi makhut matik charaba thangten kayamasu painarami miyoising adu hek yengba matamda maithong singdu awaba akiba langtaknaba haifam khangdaba wahang kayana pik thalammi nupa amana lauduna asumna hairaklammi nakhoi pumnamak yamna cheksina thigadabani nakhutta painariba khulai sing adu khutpai chena paino asumna yamna cheksina thiba humbagi thabak pangthoklingai matam asida khanghaudana nakan amaromdagi laptakna karigumba sa amana kanna law khongbagi chaina khol taraklammi makhol adu tabada khunjasing adu yamna ngakna makhoi masel yengnaduna khudak aduda makhoina tarakliba makhol adugi mafam tamna yamna cheksina changsinnarammi adubu laibak thibani mafam adu maktada makhoi pumnamak yaibi thawai manglammi arapada law khongbagi makhol kayama tarakliba aduda singchanba matai manaw ibohal amadi laima
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯐꯝ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅꯒ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡ ꯆꯤꯠꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯍꯜꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯊꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯏ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ?" ꯏꯕꯣꯍꯜꯅꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯟꯊꯈꯤꯁꯤ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯁꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯧ ꯄꯜꯂꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ
ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯎꯌꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯊꯧꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯃꯄꯣꯜꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯩꯖꯥꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯩ ꯑꯍꯜ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯖꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯞꯊꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯖꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯇ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯜꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯪꯂꯛꯄ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ
naha pakhang adu makhoi gi nakta changsillaktuna ibohalgi yaibi thawai kanbirami aduga yam sauna asumna hairaklammi adu pangdaba sa thabak suraga sagani khangdaba migi mapot maralbu furaga hingani khanba nakhoigi nathwaidu haujikti aihakna lauba taredo asi haiduna mamit mamai khumliba nupa anidubu tap taba makhai futhaba hauraklami madudagi makhoi animak thawai mangba tare khalaktuna waraswana mafam adu thadoktuna kanna chena khirami soktuna laimaida taduna lairiba ibohalbu haugat pirami ibohal khara aduk sokladuna isu khara aduk thoklammi ibohal gi thawai kanbiriba mioi asi kanasu oiramdaba asida mahak yamna ngaklammi yamna wana ibohalna hairaklammi nupa macha nahakna aihaki thawai kanbibagi damakta ngamkhai leitana thagatpa phongdok chari ibungo nahaki lamandi punsigi singba sungamlaroi asi haiduna ibohalna makhul lona jai matau asida pakhang macha asina asumna hairaklammi nate khura nasada adumna takpiganu taibang miyoiba ama oina poklubagi damakta amana amagi awaba taraklaba matamda aduk mateng pangjabatani khura sune kharadi soklaba male nacha yum phawba thinjaramge asi haiduna ibohalbu saugatpiraduna makhoi animak ibohalgi mayum tamna khongsalaklammi pakhang macha asina lambida chatna ibohalbu makhutna saubiba asida ibohal mapukningda khangnung nungsiba ama phawraklammi wakhalda asumnasu khanjarami onthoknasu nungsikreda aihakisu imitta icha amatang ujaramlabadi kayada penjagadaba adubu ngahanmuki mapokta nanai aihakna kari karamba phattaba thabak tawrubagi damakta imitta icha uhanbidribano asi khanna asum lakpana makhoi animak ibohalgi mayum sangaida yauraklammi laima mahak yamna ningsa thiraduna makhuta thaumai ama paiduna makhoigi konthong aduda mahaki mapuroiba halakpabu ngaijarami asumna ibohalbu nupa macha amana makhut samduna lakpa amadi ibohalna masadu solakpa adu uruba maktada laima mahakti yamna pakhatjarami wari puma pakhang macha asina laimagi maphamda tamladuna khanghallammi ibohal tapna phamung thakta hiptha halami ibohal tapna mahake loinabi yengduna asumna hairaklammi nupi yengo ibungo asinani aihaki singya kaya singbu itat tattana laibiriba ado ibungo ngasidi ipawa hange sengnadi khumu nahaku kanano kari koloi minglen kaubage aduga mafam kaidagi aikhogi khul asida khongdoirakpano asi haina hanglaklabada pakhang macha asina ngasidi asengbasing adu sing chanba matai manau makhoi anigi mafamda wari lithoklage khaladuna asumna makha tana hairaklammi khura amadi indomcha nakhoi anigi mafamda ngasidi asengbasingdo amata lotana wari lirage wahai singasi tabada ibohal amadi laima makhoi anedi yamna ngakna yengnarami laimana marak thatna asumna hanglaklami kari karamba asengba warino ibungo pakhang macha asina tapna makha tana hairaklammi aihaki koloi minglendi salairel haina kawido aihaki apokpagi koloi minglena ningthem kawi aduga apokpigi koloi minglena wanglembi haina kawido wafam asi tabada singchanba matai manau makhoi animak haifeti angakpa phawraklammi ibohalna tapna machinda asumna solaklammi kari haiba ningthem amadi wanglembi haiba koloi minglen sing asibo asi khanduna mahaki makokta karigumba khara ningsingnanaba hotnajarami matam asida salairelna
ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 18ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯆꯍꯤ 4ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯪ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯦ, ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅꯁꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯍꯪꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ
khongul liba ngamgani nahak karisu waganu ibung leiriba asidi adugi sarukpudi ne nata laimaga punna yum asida leiramu aihak oina chatke nahaki napuroibagi khongul liruge asumna thauna phana ibohalna hairakpa wafamsing asi tabada mahaki loinabi laimanasu hena thauna hapiduna mapuroibagi khongchat aduda karisu athingba piramde henadum wanglembi awaba kokchanaba thauna hapirami wanglembi mahaksu wakhan munna khantharaba matungda ibohalna haudorakliba wafam aduda mahaksu yarammi asumna ibohalna yum asida makhoi ahumbu seksina lairamu hairammi pikliba salairel nasu wahang kaya hangjaba matamda palem oiribi wanglembi tuminna leiba ngamdraduna machagi mafamdasu asyengbasing adu haidoklaba matamda pikliba salairel nasu ibohalgi mafamda mahaki ngamok leiba khongdoikhiba panthau mahakpu yum asida puduna lakpiyu hainasu machin machaduna haijarami wafam adugi asyengba pakhum oina ibohalna soidanamaki ningthembu mafam asida purakani haiduna achetpa thajaba ama pibiramduna mahak khongchan khirami